aknaklaasid on külmis puhtaks saada. Esimese asjana, kui ma poodi jõuan, siis toimub rivistus ja anname keikidele plaksu. Mul on üks lootööline, kellele väga maitsevad hot dogid. Kas on lõunapuus ei peaks olema? Et ma ei ole sõike kuri nagu nõid. Poe juhatajal peab olema oskus teha mitut asja. Nii, see pidi jõudma küll viis. Tegelikult väga tore, et mul on väga palju alluvaid, sõpru, inimesi, kellega ma saan koostööd teha, kellega saan rääkida. Ja leti see oleks ümber. Jälle. See on munistuste töö, sellepärast, et ma saan olla mina ise.